Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kukalon ka peureugup ka geutari. Na ureuëng nyang hana muphom, mantong tudoh Mualem hapôh jika. Dan nyang demo hingga peureugup nyan ka geutari dianggap pahlawan rakyat. Nyoe inoe jak tabahas masalah jika. JKA nyoe lahé jih hana lepas daripada perjuangan GAM. Lahé meuyue lahé upaya dan anggaran jih dari dana otsus, nyang takheun dana otsus. Ha. Le geupakèk jih dari dana otsus nyan. Ha. Jadi meunyoe takoh rata-rata ka dari 2010 keu 2045, penggunaan dana JKA nyan 13 triliun leubeh. Ha. Jadi sithon-thon bacut kureueng 1 triliun. Lagèe thon 2025 bacut kureueng dari 1 triliun. Malah na nyang leubeh. Meunyoe thon-thon awai, thon 2021, 22, 23 kan, cit leubeh dari 1 triliun. Ha, peulom thon 2010, 2011, 2015, cit 1 koma peuet, 1,3 triliun penggunaan jih. Kemudian, watèe pemerintahan Abu Doto 2014, jadi ka na JKN. Ha, meunyoe awai péng jih geusetor Jamkesmas kan, Jamkesmas. Jadi dipeugöt lah BPJS lé Indonesia watèe masa nyan, PT Askes, PT asuransi ya, asuransi kesehatan. Ha. Jih lagèe asuransi laén cit, na asuransi kesehatan, na asuransi kerja. Bahkan moto nyoe na tacok asuransi. Ha, meunyoe teupok dibayeue, meunyoe secara hukum, pada dasar jih nyan hareuem. Nyan dalam Islam, nyan riba teumasuk. Karena nyan lagèe judi, ya. Meunyoe hana sakét, péng angoh, dan meunyoe sakét, awak BPJS payah ibayeue. 2014, karena ka na JKN, 3 juta leubeh peunduduek Aceh geudaftar lé Abu Doto watèe nyan gubernur bak JKN. 3.800.000 leubeh kureueng. Ha, jadi seleubihnya tanggong lé JKA. Jadi ka hana that meubeban dana APBA, dana Aceh. Alheuh nyan ka berjalan, ka berjalan hingga uroe nyoe. Jadi buah dari pertimbangan nyang geuphon meunoe, le that ureuëng nyang ibayeue lé JKA hana meuubat. Meusé contoh ureuëng kaya. Ureuëng kaya han item éh jih bak kelas 3, bak kelas tanyoe-tanyoe éh nyoe, tanyoe-tanyoe gampông na. Ureuëng-ureuëng gasien na, han item éh na jih. Jih pasti kelas 2 atau kelas star. Iduek bak rumoh sakét. Inan hana itanggong lé JKA. Jadi tabayeue cit ata ureuëng kaya nyoe. Jih hana meuubat. Jadi pri mantong, mubazir péng nyan. Rugoe mantong. Nyoe lagèe thon nyoe. Thon nyoe bacut kureueng 1 triliun péng nyan. Seulama sithon nyoe. Ha, karena ka geucabut teuma peureugup. Seandai jih peureugup nyan hana geucabut, maka dari buleuen 1 keu buleuen 5 cuma 114 miliar sagai. Ha, le that hemat. Jadi jeuet tabangon peue-peue laén. Meunan pada dasar jih tujuan peureugup nyan. Kemudian ka idemo, ka digoreng. Ka digoreng macam-macam tu. Ka ipeugah hapus JKA. Ha, padahai peureugup nyan watèe geuteken hana langsung berlaku jih. Na tenggat watèe untuk memperbaiki desel-desel ureuëng. Ha, kadang ateuk na salah, meusé jih ureuëng gasien, ka roh muboh, desil 8. Jadi na tenggat watèe untuk memperbaiki, kon 'oh geuteken langsung berlaku. Tapi karena tanyoe FOMO, bang ka demo, ka nyoe ju. Tamah lom kheun keumalém macam-macam tu. Ka beugana, ka beugitu. Padahai tujuan Mualem, tujuan peureugob, demi keumaslahatan Aceh. Untuk tahemat anggaran, bèk mubazir. Ya. Ketika peureugob dicabut, yang paling diuntungkan adalah ureueng awak BPJS, le peulanggan wah. Karena Aceh peulanggan terbanyak seluruh Indonesia. Ha, seluruh Indonesia terbanyak. Yang paling le jok péng keu BPJS, Aceh. Péng nyan peue jeuet tatarek lom nyoe watèe lheueh tameuubat. Oh, meuteue lheueh tajok, ha, tameuubat hana ubat, péng gadôh. Asuransi, ha. Meunyoe awai lom 2014 cit PT Askes, ha, BUMN. Untuk tujuan mita laba. Keumudian ipeugah lah uroe nyoe sistem gotong royong. Tapi pada hakikat jih kon gotong royong, sama cit. Ipeugah lom BPJS Syariah. Hana cit, ha, sama cit. Ha, ci awak tarek nyoe péng nyan bak Mualem teuh lheueh geujok. Ha, ikheun Mualem teudeh, ha. Mau peugah lôn kadang neukheun lôn paket C. Neukheun lôn macam-macam tu. Padahai kon. Jadi tanyoe jeuet keu peunonton, oh. Beuna skeptis bacut. Bèk langsung FOMO nyoe bang ka meurôn, meurôn laju. Ha, 18.5 karena meurôn meunoe keuh tanyoe meuramah. Nyang beutôi tatulak, tacok nyang salah. Ha, watèe nyan geupeugah lé Abu Krueng Kali, bèk tadong keudroe. Hana soe dukong sidroe. Ha, maka jih keubeunaran nyoe kon bak ureueng ramé, tapi keubeunaran nyoe bak ureueng beutôi. Jadi tanyoe bèk rhot lam uruek that-that. Jadi, meunyoe nyang paleng patôt keupada peundemo kon pahlawan rakyat, kon pahlawan rakyat Aceh, tapi pahlawan asuransi kesehatan. Ha, jadi peulanggan awak teutap. Adak lam até awak ikheun terima kasih. Terima kasih ka teutap ngon awak. Tandai jih BPJS nyan, saboh perusahaan BUMD Aceh, asuransi Aceh. Jadi laba jih jeuet untuk rakyat Aceh. Hana masalah. Oh, dana jih ban tajok keudeh ju bak roh presiden jadi. Ha. Meunan lah kira-kira. Tapi nyang paleng diuntungkan geucabut pergub nyoe adalah awak BPJS. Awak rumoh sakét. Ha. Rakyat Aceh rugoe nyan. Ureueng kaya lheueh tabayeue hana meuubat. Nyan masalah jih. Meunan lah kira-kira dun. Jadi meunyoe pih neubalah bak komentar nyang ilmiah, nyang logika. Jadi bèk asal kai ni, kai tu lah. Ha, mata kalon pih. Macam tu. Hana akai Mualem ha untuk geujak peuhanco Aceh. Pasti gobnyan geumike geuduek musyawarah nyan solusi terbaik nyang teubiet pergub. Ya, tanyoe fiskal uroe nyoe anggaran di Aceh ni that. Ha, uji kan otsus na 2%. Na 9 triliun lah. Hat thon 2021-22. Uroe nyoe cuma 4,3 triliun saja. APBA Aceh watèe dipèh balè, 11 triliun. Meunyoe awai peureunah 21 triliun. Maka jih uroe nyoe ekonomi di Aceh agak sepi akibat APBA that ni ka iteungoh keudeh. Ha, transfer ke daerah ka kureueng. Sebab na MBG, diperkuat pertahanan. Meunan lah kira-kira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang hana muphom, lom ka dinoe kupeugah, hana ureueng peugah lé. Tabahas jalan laén lom.